بإذن الله. أمبي تفسير سورة يونس أمبو كنو آية بي ولولاني كننتو. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقال فرعون ائتوني بكل ساحر عليم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. Iye samedi suye hijriya bakele ani kemenani ani binani ani kele saharu rabiul akhiri minye hijriya sankalonani na bisuye mugani nani nai miladi nasarau ka jate bafula ani tani kononto sankalo tani fula na bisuye mugani kele nai ambe bako jikorni kolofula masjid salamu kono. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقال فرعون ائتوني بكل ساحر عليم. نهاية من فلنية ذكر الله سبحانه قصة السحرة مع موسى على آيات دبلك له ayuka qisa fo kafara Musa ka suratul araf kono kuma temena oka ani amfana ani suratul taha kono ani suratul suara Musa ani Firauna ka qisa ala ba fo nunun kono wazalika li anna Firauna la'anahu Allah. Sababu ye munye Firauna laka danga baka arada an yataharraja lan nas ayalla nyini ka degunde ke mogoka wa yuarida ma jaa bihi Musa alayhi salatu wassalam min al-haqq al-mubin. Musa ni cinya bangale minnana ayalla nyini ko cinya kumbe بجغارف السهرة والمسعوذين أيال لنيني موسى كتنيا كاساجيني دبلوية أني موري غنا باراوني شيطان بارو مي الله يكوي لماكا parce que Musa ni min nana o yala ka delela jelende hada madente se ola ala ya maloya jama be kunka comme abina fo chogobi balmu mogo nini tinya nana ni mogo desera tinya la ka keleni hojaw ni delelaw ye ubayele madabalini korote de pigale ni aye uye dabalini korote jila mogo la desrela delela fanfela de la sunu ni delila bi bolo ni mogo ni fen nana ema ni delila bi bolo ka ko kari ka ko isagi asagi ni delila yake mais ni delila te min bolo de iyaye ni hadamade ni ko foraye cinya foraye aya yele maka ke keleye ka ke fangaye ka ke dabaluye adesra de nu desra ka delila ni delila yede ubayele makele ubayele mafanga ubayele madabali Firauna fule ko de ke kauna tabe ko yele manaka bunu semi rahimahullah dalla ka fo akonni kalamba do tun sorola ka kitabu dila kama ka Musa ka kisa ni Firauna ube Qur'ana yoromi ka be fara nyon ka kitabu kelen kono ka teritibu otumbenye kosobe
musa ni firawuna ka kisa ni dabalikelaw ala ba a janya yoro dola aba surnya yoro dola na be qur'ana yoro chama munna kaira la yughni al hajaru an al qadar mogomo ni ekubi yere kolosi chogo yere kolosi te foy wala kala tigila yere kolosi ate foy wala kala tigila ni ala ko min bi soro yere kolosi chogo abi soro sino firawuna don ko adonna u ka tarihunu ka bani salankaw tarihu de la ka fo firawuna ka fanga min bena cinya abena ke bani salanka de do ko kolona filinaw de ya foye o kera sababe firawuna pengo penye bani salankaw de nu muso jigina ni denke de soro aba kantige ka faga ko pasike ko bani salankaw ko ale ka fanga cinya libe bo ulu kude de la donc ni ya ale ka fanga tinya cede be muso jigina ni denke de surabi kantige tumame ko tigan kaw ya faye ni yen ninke iya do bari sarlan kaw de be bara gele maw ke jamana kono nu yunu ulu ka denche maw be fagate anyire be laba ka bara gele maw ke de wa ko si samba ke sando denke umbo ulu bila sando denke umbo ulu kantige tawsiri kelaw ba ko chogomi ani mimbe aya yere kono denkun kambe tige sami musa wolola odela denkun kambe tige sami musa wolola odela denkun be bila sami haruna wolola ola imala ka kabako en ala tumbe sika ke musa ka wolo denkun kan tige sanna haruna ka wolo denkun kan tige sami musa ka wolo la haruna ka wolo denkun kambe tige samna kanna tige mais allah yake denkun kante tige samna haruna wolo la u kambe tige samna musa min ba halakide o yere wolo odela kayira ne ala ka cinya min fule ni nye ni nya bila dugu kolo ka mogo site abe komi tilela mogo ka tege tese ka biaka firona ka kisa munu fule ni nye mado gansaw kayira hari bi mogo bejo ni silamiya cinya ni atawhidi na sunna de nye ala ba iriya de koite foye ni dese bagatote mogo temina enye unu ka fanganu ka simbe nu ka dabalu ka fere be amanya ubolo musa firawuna yere de yallamu min bena halaki tuma min musa jigina firawuna ka mogo de yatomo una tara firawuna ko aba kantige amusoko kanani kantige dente ne bolo ninto ya bina annafa ube ambake denye firawuna ya toye muso ni ewa nono ba sinna uya be wele kana ku ka sindi ewa musa ma ala ya ke ka musa babbe ka shima fo abasi aya soro tumami musa tununa jitara naye o fana kisa bina yorowerela minya panima muso tugura ako uya tomo atugura uko abake kulaje ubake chogomi tumami ubake kamugonyina ala mimbe shinda magerera ula ako yala neka somo do dumo do irawulawa munu nube nindella mo awye ubu konanja kaye fana uko atara fu musa baye uko akata otigi wele atara musa bawele ulutado musa banana kashinda madoro musa simina kammi ka fatu awa firawna ko sisa ebe ne kadde ebe shinda ma ibe yele man ka so kono ya ibe sindi ndema ko ay nete siga yele ma mo ka so kono ko ibe sindi ndema ni be so mbeta nay akota nay musa batara nay ademba bolo abe shinda ma firawna ba sarafana akonte ake fude abe shinda ma abasara tumami asimmi banna anana akanyana maya tona kabalo toke firawna ka sokolo kallamwe abe firawna ka dumini dum firawna ka finu be do akanna me ala ya allah tige domi ko a halakili be bola ala ya ka halakili bo musa la kabako bado de wodi ya to ala ba fo qur'ana kono ka chaya ka ira kan na gelew ni bambatuna an note ni dinala atesha notala ni mogo ko ni dina ne ba kele de ne ba joanye de ala yire ba yele mai kade o de firawna soro
وقال فرعون كو آتوني بكل شاهر أليم تمام موسى نانا أن يفو آيات منون كنو فرعون ناكا جمع كورتا لنكو كو موسى ما نانا فرو إكاو نيلما كامبو أنفاو تاريكوا dugukolo nyema yana asebaya au no ota ewa ante daula ante limana nawiye wala firawuna ko aka jamama ako ayi dabali kelaw mogo min be korote do no be dabali do kosobe yere ayeta bulu nyini aku wele kana utara misra dugu miseni bela dabali kelanga na be yoro na be dabali do haqiqala kata be wele ubenana unale ufana sanini Musa ka barada mina aw ko firawna lanta ke fude aba iban sarade firawna ko mbaw sara et puis aw de beke masurunya mogo ye ka aw gerenyere la oyo ka dabaluke me ko labana togori wa ulqiya saharatu sajidina قالوا آمنا برب العالمين رب موسى وهارون دبل كلاو يريون فيلي كتا دوغوما دي تمامي بارو كيرا كومو بيبنا فو فلما جاء السحرة قال لهم موسى ألقوا ما أنتم ملقون فلما جاء السحرة dabali kelaw sa firawna yemin fo tara dabali kelab be wole mo be dabali do misra ka bursula tara be wole abenana tumami dabali kelaw nana falamma jaa saharat qala lahum musa tumami dabali kelaw nana musa kuma alqu ma antum mulqun obe aya wore kono yenyinin kalide ke ko musa sisa e folo de bi taw bila uban kan tabila Musa ko aw be min bila aw ko bila parce que Musa pado dalemba yerela ko ale de be nunu sampe seba ya be ale de bolo ni nunu nana ko faso we ale bo sampe o de to ko al umantu mulqun aw be fen faso ba bolo ko abe ko Musa ma sege firula makoto ka feuna a faso kadawe alqu ma antum mulqun aw be fengo fembila dabali babulo akechoko be apenyi fengo babulo aya bebila nte wolo malekeo pasiga kera chogo Musa bado abengalo ale de bu sanfe odi ato masige filula akwa be fengo fembila de fengo femba babulo aya bebila fengo fenna babila ya bila Musa ma fengo lo makabo fenna فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطله إن الله لا يصلح عمل المفسدين فلما ألقوا تمام أيوك الدبلو بلا قال موسى ما جئتم به سحر أقول فلك أنني مني نبيت دبلي nimbe korote nimbe dabali inna allaha sayubtiluhu ala be nimbe tiya ala ba be tiya inna allaha la yuslihu amala al mufsidina aw aw doronte de ala be tiya kila be ka bara tiya bolo ni togode tiya kila be dugu kolo ala ba ka fere na ka dabali be tiya bolo de aw tiya kila do fana ni mo min ko ala ka tiya konne ka fere tigi ka jo odenye ka balami onye ko sage tieli kila be du ko ka ko bo tieli kila te du ko ka ko bo awa harbi mo ba a fere wala jamana uni dugu wala ni kabila wala konne ka fere uni dabalu de tige tinya kama ka jo tinyanye kindi si da tinyala ala ko ite foye ni tinyali kala te e bibe bara minala tanye bolo dabali bi bolo fere bi bolo ala ba be kuruja yere kai asitenya ala de ka kumado inna allah la yuslihu amala al mufsidina tinyali kila kabara ala tanye bolo
musa ye ninde fo dabali kelaw ye ni mogo ko ne ka cinya de ko kari e de cinya le kelaye ibe dabali tige ibe fere tige cinya kama ala ba be yelema ika abika bara be cinya ibolo abika fere be cinya abika jamfam be de cinya ibolo ويحق الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون ويحق الحق بكلماته على بتشنيا كتشنيا ناكا كوماي على بتشنيا كتشنيا ناكا كوماي ni an ko tumami ulu yukadabali bila musa ya kabire bila musa kabire kera Firauna kadabali kelau ka juru munu nye ewa uka berew Musa ka bere yele male bere bilala yele mana ka ke sa yere de jati aya be kunu ama bo achola tumami dabali kelau be dabali do yenni nye uyado min fule Musa bolo ni te dabali ye wa ulqiya saharatu sajidina dabali kelau uyu yure bila kata duguma binaka sujudi bi alay قالوا آمنا برب العالمين وقول لي مناني دان فيهم تيجي الله رب موسى وهارون نانكو دان فيهم تيجي الله فرعون ان كان تيك على يمده كبربر لا تيجي ان الايمان اذا دخل في القلب ان الايمان اذا دخل بساسته في القلب يزيد ولا ينقص نيلي من نور دون دسكون كونو abe jibe atenna se wete shirafu yeni alate limana jonte shirafu yeni alate uko alli mana ni damfun tigi ala ewa ka prepele tigi Firauna ka siranya bola ka dibi bola ka tamake bola rabbi Musa wa Haruna Musa tigi ala Haruna tigi ala e Firauna tigi tede ala mimbe e polo bato fem mimbe bolan kan to made Firauna Musa tigi ala Firauna tigi ala alli mana nay Firauna ya jigi ko alebe deme ni korte law sababu ye ala ka cidenka wodi ata ku ka kere korte kala be gole faqaban wa qasira awa aperdila jiya perdila qasira li jannatan wa istawjaba an-nara aperdila jiya aperdila arjanna la tasuma wajibiraka fele bunga siri de takakata وقال فرعون اتونوا بكل ساحر عليم وانما قال لهم ذلك لانهم لما استفوا فرعون تمام يقول فرعون كو اين ني دبل كلاو يمون بدبل دو كوسوبه اين نو بي اين ني فمنا تمام دبل كلاو نانا كصفاي وغير يريدوا من فرعون بالتقريب ولأتاي الججيل أياسر فرعون يلاهد التوية كوني أودي سيرا موسى ما مبو سرا مبو جرنيرلا قالوا يا موسى تمام دبل كلاو فنبترلا وكم موسى إما أن تلغي وإما أن نكون أول من ألقى أو كم موسى شيسا كنا أمبرلا imam min bi polo e ka bila ubi an folo banta bila qala bal alqu musa koy ne folo tinta bila de aw folo kata bila parce que galo abila de folo akan nakasa mo nye koro ni be galo indo uyaye ibe na ni tinye ka kunkolo sembe cibenya na odi ato Musa kwa ukabila parce que bado bengalo ni galon nkera mugo nyana tinyana na ka tinyen filaka ka kungoro sembe chipe nyana odi be do hada madundu sukunda ka teme fembe ka farada Musa yalla nyini anta kuna albuda'atan minhum liyara an-nas ma sanaw Musa yalla nyini dalu luka damina kurubu minke bekaye summa yati bil haqqi badahu o kofi anana ne tinyaye uluka ngalo in kofe fa yadi maghabatilahum tinyaye no ka galo kungoro sembeci
ولهذا نين كوسو لما لقوا تمام ويلون كدبل بلا سهروا أعين الناس ويمغوا دكات نيو دبل فرعون كدبل كلاو وكات جرو وكبر منهم بلا لكنك نو بك هذا مدين يكركو بالتاما كسروت التاما وتنبو تقول لا وما يلما كوي mais wuye mogo de nye dabali o donen be dabali kala nunu ni mori gana nunu mbolo ube dabali ke e nya de la juru adale ye nya kurnu yu nyu dabali ko sugu ke nya na juru be ke nya kuro komisana be tama ka soraba no de la sihrul qiyal ba fo de mashrul qiyal sino ube min ke kwa ka kolosu yere manaka ke sa yede aka apolo ya ka bolo do ajifa kono ni sa bora o aya ka bere yere ma bolo ka ke sa yo bere mba chogo de la dabali mbe kinya de la fendo be kinya ko chogo ya dola ka sorato chogola ube dabali kinya la o ko fe ki baga baga firawna dabali kelo yo de ke nyen ni fonka deriso dola ya so do siglembe akwa kera yere nyana atara terke do fere ate foyi la mori kanane dabalite ko abak kolosu de bila ko yele makka ke sai ko ale ko ama karasai albe minna ni te foyi nin galonte foyi te bolo be semuna ko ale na sigile ko ayaka korosu bilate ko korosu kera le nya koro komi saha ale siranna ko abe wule akoy sigi fuwari ako kolosu mba chogola umawula chogola mindo nya ki nya indela sino korosumba chogodela mindo nyaki nyadela sino korosumba chogola akogro o della kafu alere uba fure masirul qiyal saharu ayuna nas uyumugo nyawde dabali wasarhabuhum kamu lashra ni hada moden sirana dro fendo be kinya koro chogodola ka sorato chogola utumba fo nyande mesena konni be tamala iri faso dobe ni ya tige fo nono be bola ha marakaw ba fo turumban taro abe bamana no de lawa ha pom fogo fogo o iri sugu utumba fo ko sufe ni be tamala ko ni abe tamay no fe ko ni birina be biri ko ni sigira be sigi aba chogo de lede be sira ni sira na nyede abe kenyi enye koroko abe tama abe kenye koroko abe biri abe kenye koroko abe sigi ka sura le ba chogo de la sokono dibila nu ya andola kelenchi a wakati ni sira na fidin kolonye ibolite bobo sokono ko sabe ulu beta bemi abeme ba fo safule ba fo sabeme ba fo safule nu do de beta finin kolo intakairila ni masiranye aba le nya koro finin kono yala emi sirana nya beke nya koro sade ni hada madin sirana dro banna e wa dabali kila ninde be bul afere dro kinya dabali kila shira ni do nu na foro ni nanu ma folo enu sigile nu do na sokono bu bolo de ke pa kadu kolo gosite se nyana manabo ube sa nabo e hakli chinyana donc ube fe mo fenke e nya koro o ye chinya isa parce que chira na kabaw do de la ka fo nya mori ganando tumbe ale be iri donde ko fe terrorisi banache ja glasi kutru babolo terrorisi ko fe ni mo min nana aba polo da glasi ka folo ka suma sarabeti babula be bolo josi bolo suma la ba de disika e ba fo ni dalilu tige a bolo suma tarim mina fondu su e wa sirana de a be fe won fe fo sa be fe won fe ke enya koro e be da ola o be ke enya koro chogo ya dola ka surata chogola firawuna ka dabali kila yode kay kam go nyew dabali kam go baga waja'u bi sihr azim unani dabali min kabo ni nyen dabali suguye fa wujasa fi nafsihi qifata musa tuma min ninkera ka kenefa junula
ka kenefa berewula ubeke hada madew nye koroku betama tumami Musa yere ninye alqawfi tabai o ye hada madian la taride Musa sirana mi ay siranya indugo waddu sukun kono ama siranya mbo kene kam go kay ala be ko dogo lendo kulina ala ko ala ko la taghab ako Musa kana sira innaka anta li ala edebu sanfe bi ikana sira edebu sanfe wa alqi ma fi yaminika biremin bi kinimbolo la ika biremin bi kinimbolo la abila talqafu ma sanaw dabal kelaw yefingo fi bara dila ababe kunu inma sanaw khairu sahiri dabal kelaw ma foy dilaw uye dabal kelaw ka ferinu ka dabali de ke doro wala yafluhu sahiru haiswata dabal kelaw fana te gagner yerosi ate gagner yerosi ate ni yerosoro yenosi fa inda zalika qala Musa lamma alqaw o wakati de tumami wudu tawbila Musa ko majitu bihi shihiru akona nani minye dabalide do inna Allah sayubtiluhu ala babechinya inna Allah la yusilhu amala al mufsidina ala techinya le klasika barat nya apolo wa yuhiqqu Allah li haqq bi kalimatihi ala bechinya ke chinya ina ka kuma kanye walau kariha al mujrimuna harin ni chinya le kelaw yoko har cinyali kelaw yo ko junubu kelaw yo ko nin cinya be ke cinya de mo si sako tala har bi alaka ciden fana ka sunna na ka dina ke cinya du ko ka har bi jamana nunun kono cinyali kela be kumbeli kela be ko alebe nin tawhid kumbe jamana kono kan ni sunna kumbe jamana kono alaka ka dabrina fere jugu ala ku yele ma yereka ka sunna sabati aha فما آمن لموسى إلا ذرية من قومه على خوف من فرعون وملئهم أن يفتنهم وإن فرعون لعال في الأرض وإنه لمن المسرفين فما آمن لموسى مغشما لمن موسى كفر موسى إلا ذرية من قومه فول دمسن فتنو فنان كيو موسى يركا مغولا من قومه فلن يكما فلا بالا donc مغشما لمن موسى فول دمسنو ني فنان كيو فرعون كم مغولا دمسنو فنان كيو دودي سور لا درو كلمنا كفر موسى nu be Firauna ni jama'a ka jama'a kanu fitina ni nye tafsiri doye tafsirin ya fulana doko fama amana li Musa illa juriyatu min qaumihi mughsiman li manaka fara Musa ka fodde misenu ni fonnan kay Musa yere kam mola bun kasiri yemi sugantiya Firauna kam mo demisenu ni fonnan kaw soro la Firauna kam mo de da kalimuna ka fara Musa ka suna tobe barna bun kasir bode sugantiya me minye ibn zariri tafsir al muyassar tafsir sa'di ulube min sugantiya demisenu fitinu demisenu fonnan kam Musa yere kam mo la ulube de sugantiya me bun kasir ka tafsirin kuna lebe ba o makosobe ka fo Musa ka le ko Musa kam mo belli maniara Musa ka mo bal sallankaw ode Musa ka mo woye utumbe Musa do ba tare wodo uba mankuto do uba kala halado tuma Musa kera chidenye ulutumbe Firauna bolo jonya dela Musa de nana kulu bo o jonya la ulu beto limani akofo chokori ako ulu be limana ni Musa parce que Musa de ye ulu bo Firauna ka jonya la ulu be limana ni Musa ako epifana Musa ka mugo tunte Musa ka mugo wala na ka demisenu na ka kamale ni fonna kay munun tobira ka faraka kalimana ka faraka mugo tunte Musa ka mugo la mugo be nibe siranye ko abi fitina ka dinala fonna kira Karuna ya dara Musa ka mugo de tundo me Karuna fana farlen tumbe Firauna de ka me Musa yere kam mugo ka fo mugo de fuleni nya banendo dinama nilli muna billa jaba ko tunte Musa kam mugo la bun kasir yofo
وكوفي أكون مumba دافا كافو موسى كم مغبل لمن يرى أتكم يكون دمسم فتون دي لمن موسى كم مغبل لمن يرى أيو سنبنتني آية جمعي آية من بين ننكوفي وقال موسى يا قوم إن كنتم آمنتم بالله فعليه توكلوا موسى كون كم ونا ياسر أول لمن على آية كودا علىك أكو دونك نيورو إمبايرا نكو موسى كم مغبل لمن يرى مجورية من فلنية فرعون كم مغبل ونكسير يمينتا فما آمن لموسى مغسما لمن موسى إلا ذريته فوق تمسم فتنو فنن كيو من قومه فرعون كم مغولا على خوف من فرعون وملئه من فرعون كجماعته بني لمن يلا نين تمسم فتنو فنن كيو لمن يرى ni mogo wɛrɛ ma limana firawuna ka mɔgɔw la u siralen de tun bɛ firawuna ma a n'a ka jama korotalen an yaftinahum ko n'u limana ni musa ka n'u fitina k'u lajaba o de firawuna ka mɔgɔw lasira n'u ma limana ni musa ye fo denmisɛn fitinu kamalen fitinu fo nankayo n'u olu tɛ firawuna ka jama tɔ ma limaniya n'u siranna firawuna ɲɛ a n'a ka jama korotalen u ka n'u fitina u ka diina la inna firawuna la ahli fil ardi alako firawuna ye mogoye aya yere korta dugu koloka wa innahu la min al musrifina aw firawuna tunkera mogoye danten wale baga mogode do est ce que ni mogo min kera ni togola ni alama le manade fil mogo min diskuna don jabe farila mogo be sira inyede aw firawuna kam mogo bunka siri katta usirina ode yusro firawuna tumbe ni yoro kortani yere bunya min tumba bolo ani tiyali min tumba bolo ani dantame wale baga de tundo yadanti do tundo o siranye de koso nawli manera abambe faga balla jaba bankete o sirana o malli manera fo dem sem fitini ani fonnan kawu to Abdurrahman Sadiyo tafsiri ako fana sababu ye munye anna jurriyatan wa sababu aqbala lil haqqi wa asra lahu inqiyada ako Abdurrahman Sadiyo ko abo chogodela ako demisenu fonnan kewu ako ulude katteli ulude be nyesi tinyama ulude katteli ka kolo kata tinyama bi khilafi suyuqi uni chokorba bora nyogon koro yorola wa nahwihum ani chokorba una nyogono kanna gelew mimman tarabba ala al-kufri fa innahum بسبب ما مكثوا في قلوبهم من العقائد الفاسدة أبو أدنى الحق من غيرهم أين يرفعوا هرني يرود كم بروبلم بانك جمانوكا أقول نتيا نانا من أنا كجورية من قومه بس نتيا نانا دمسنو فنن كودي كتلي كتنياتا كتنيامنا كقولو كتل كتنيا ما كتمي تكربوكا كتمي موكا مومنو ني أغيدا جوجو ulamuna agida juguka agida jugu mena udusukun kono kafriya mena udusukun kono agida jugu mena mugo udusukun kono otigi ewa otigi o yoroma janyino kabo chinyama katema tanaka mu'min lamuna kalonka kallamu bidiyauka kallamu agida juguka kaman lamu lada jugu mena uka haklina agida jugu mena ika hakile bisukun kono otigi la moka kanda ya manu gode demiseni de kateli ka chinyata demiseni kateli ka ke chinyaka e o jamana fulo chogode la alhamdulillah haran ka jamana usisa ambe ni sonja mugo munu nyesile mbe ni sunna ma tawhidi na chinyama demiseni udedo demiseni udedo mugo ni tokoroba de ni korola ni lada juguka aya shibeke ni lada juguka aya shibeke ni mbideuka aya shibeke ni akida juguka ufule misiru kono wajiru belame me ukayele malika gelere une akida juguni la akida jugumi menu bisukun kono lada jugumi menu bisukun kono ukachinyata foi mangele nae demisenu de kateli kachinyata ori ato nunun telila ka chinyata u teliyara ka chinyata demisenu de ka teli ka kolo kata chiyama awa haribi dugu bo chogode la jamana bo chogode la chokoroba mimbe ni tauhidi ye kaka chokoroba mimbe sunna ye kata illa marahim rabbi we ala yere ka deme ala hinna kelen munuma
me ato ni sira ka fo katile ka fo ado yere ba fo ko tinya do me an nyele malika gele sa jama be an ko chogomi jama ya an tora jama ya an tewa jama ya an kelebu commentaire do mamraka no ko tinna ni nyola jama ya an to ji kono kaba mana jama bolon to bolon nyema ya min ngulu bolo tese ka yelema aw hari min fana te chokorbaye amu chaman fana be tanke adusukun nin galon min delila adusuko akida jugu min mena dusuko ina hari chokorbata fana ye ulu do fana ka yelema ka chinyata foi mangele nay donc demusenu alhamdulillah demusenin chama jamuna kono bi o banni sonja misiru kono o falendo fonanke wula derisiro farendo fonanke wula derisulame o fonanke o kateli bi ka tawhid o kateli ka sunnata nyambe defum min fodro aka jija kalanka ke aka jija ko wakati be chokoroba ba iba fo chogomi ambe kalande ankana teliya kanyire ke chogo doye kanyire ke doni ke bagaye ko nyire be delila bona nyire qur'ana uni hadisa wala an ka sagi kata sarfu saluka akida mani doni ke baga nyima munu be dian kono ni ala yu bilanye koroyala ni ala yu bilanye dinala ni ala yu bilanye limaniala ni ala yu bilanye sunna ka doni la an fana ka sagi katuluka kitabu made min be nyana mayala na baki ka dersu mununke an kullamme mun ewa sun ahli sunna wal jamaa ka don ke ba munun sara nu ka kitabu be aka wulude ka kitabu nyini kullaje sarfu salu tabule munyo ka gida munyo yo komin ke chogomi afana ka korto mogo tese ka nin doni ta kan islamiyat dila nama dilo nyogo nakata de fonka dilo sarfu salu dela qur'ana sunna sarfu salu ka tabulo fonka dilo odela ode fana be demisen mun ja chama o kortilon fule kata dina kanu fulu wula me o korotolendo o fana te delila ta chogodo ta boyorodo ne sunnata drone ni nyere alete doni ke bawre lamme ate doni ke baw ka kitabu lamme ato ka gidaw lamme do yire bu kanto ko qur'ana ne hadisa de foranya dro min be qur'ana hadisa kono ni fi won fi fo be hadisa la be qur'ana la nam qur'ana ne hadisa de delila boyoro me delila boyoro nani de mo ko fona kuroshi alquran wa sunna wa ijmalu umma wal qiyas shahir delila boyoro ala yire ka kitabu la ciden ka sunna min yiranna delila boyoro yen nani de qur'ana ni ciden ka sunna wa ijmalu umma ani salafu salihu farla nyogon ka kamin ke tasiraye kamin ke akidaye wal qiyas shahih ani qiyasi sahli fil muamalati barawla donc demisunu fana kanindo aka sagi kata qur'anama aka sagi kata sunnama aka sagi kata sarfu salihu ka agidanu ka tabuloma aka na foyi kena funye parce que nous fana be chamanye ni aw nyen ninke nin na fabala na nyen ninke nin na fabala na man ninke ambe nin soro chogodi la koko ni aw yen na fayo la chogo ayi sagi kata kofe sarfu salihu we barake ni nyewa na yasoro de la bala hadisa ni qur'ana la sarfu salihu ka gidanu ka kumala ayire yado kan na fabala bake mi hari na yawo do nanyen ninka on kan na fabala nanyen ninka be nin toranyo ni ka bwanka mi na tara laje qur'ana ni sunna la no sarfu ka gidala no make ayo to ya ka hera tola aw ye hera minye ala ibasuru balaw min bala pole min balo ka juguna o hera yelinye donc an kan nin famu sino demiseno alhamdulillah o nyesilembe dino nyesilembe sunnama ewa odo de kona bada nin cinya nana demiseno de katele ka mina kateme chokorbaw ka kateme mugo ka mugo munu ni aqida jugu menu dusukun kono وقال موسى يا قوم إن كنتم آمنتم بالله فعليه توكلوا إن كنتم مسلمين وقال موسى يا قوم موسى كون كم إن كنتم آمنتم بالله نا ياسر أولي منني عليه حقيقة فعليه توكلوا إن كنتم مسلمين أو أياك قود لك نا يسلم ويدا
nyode fonkun nabi wa nabi matamina ciden cide tan betum be islamiyya de ka Musa te yahudiya ko yahudiya dina yanna na Musa ko fere kerese yanna na Isa ko fe nim betum ni islam de dina wure sittun de nin dinya kono nin jinya kono ni islamiyya de dina sama passé nin dinya kono ni islamiyya de kata nuhula kana cide labanna ciden betum be ana ka jama betum be ni islamiyya de ka yahudiya ye ko kurani to kura de nasara ye ko kurani to kura de dina ye islamiyya de dugu koloka je pigale Musa fule ka foya akon kan mu na ya surawli manani alaye donc aya ka ko da alaka na ye islamawiya parce que nin kera wakati juma tuma me dabali kelan ye sujudi be kalli manani Musa firawna ko aw belli manani Musa harama jenyi ne nefe abena don be min ke awla bena shewna bolo tige ku fonko nyogonya kana upani kaw faga kaw su siri iriwla ku genge iriwla kaw pani mogo temeto bawye ube wajune awye katta sinawe ni mogo mo limay Musa ninde be kila koy awna ke kam mo to siram beno ke awla bo dabali kila wiri limane do na uluka duskun kono uluko firawna ma faqdi ma anta qadi ko firawna amma ko tala ko epi minke awna kede inma taqdi hajil hayati dunya ninjiya nyana ma be badeo an faga sisawo man fagawo ninjiya nyana ma be bade firawna ebe minke anna ake anti sirawla ni hari an faga awli manani alami nyambe to de segere siranya ni dorobe mi awli manani alami nyambe to de segere wala kala jabaka juguni etai awli manani mi nyo kala jabaka juguni otai etai o kala jababe to mugo ka katime ekal janga katai kala jabate foye ibe minka ke awa ko bani salan kaw ma mena ka denke o faga o yorodi Musa kam mugo ko uzina an torola sani Musa kana aw ma an torola na len ko be fanan bena toro mi uzina min qabla an tatina min bari ma jitana awun torola sani ka Musa kacci awun denke u fagara ka Musa cilen fana ko fe fule kana fo ko abinan denke u faga tuguni o yorode Musa kuma akon kan mugo na ya soro awli manani alaye na ya soro ya qawmi in kuntum amantum billahi na ya soro awli manani alaye haqiqa fa alayhi tawakkalu in kuntum muslimina awaya ka koda alaka na islamawe alabina awdeme ko ayawre la ko alabina ka jugu halaki ka ukisi aya koda alaka ka sabali donc hada mali mana ika koda alaka ka sembe alama mo site sembe alama ka koda alaka ko damfembe sila jiya kono o ma min dabati illa huwa aqidu binashiyatiha damfi site jiya kono fo abbe kanya marikana tensibe ala de bolo yana mallati ga damfin min kallan maka kan min ke atashika kewo donc mu'mini kinya tigi dina tigi ika ko shembe ala de ma danke ni ko islamu de فقالوا على الله توكلنا ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين تمام موسى إن فاق مغوية كو كسم بلما نسلامه دو فإن الله كافي من توكل عليه مغني كو سم بلما بوسا تمام فورا موسى كمغوية وفنا يكمين وياك ولي فقالوا موسى كمغوكو على الله توكلنا أو كو أن ينكا كو سم بلما أن ينكو دا ألكا ربنا أنت على لا تجعلنا فتنة لقوم الظالمين ألكا إكنانك لا جربية إكنانك فتنة تونيالي كلاو يتشغو يفلا تغو يفلا إكنا تونيالي كلاو بلا أن نوبا فتنة كدينا كنو نوبة سي أونا كان فتنة أنك دينا كنو parce que ni tonyali kelaw sera aw madron avec sababu ko la فتنة ba ko wala na ya suru nunu nya tinya tigoye ambe saka dankaru lawa na ya suru nunu be tinya ka ambe se ulawa ni ya on seru man seraka wa dankaru la uti tinya de ka
obe kuma fitinaye obe tu ka kafiriyaka donc ikana anke fitinaye to nyali kelawye nubu bilanna nubu sago suranna nobe ke sababu la fitan ko la jarabe ka fo wala na ya suru tumbe ciala aunte segula ikana anke e wa jalimu to nyali kelawma fitina fanaye ikana anke to nyali kelawma fitina fanaye anko foloye nobe sa dankari anna ka fitina ne anye nu ye dankara no bafu no tumbe cinyaka donc aunte segula fulana hatilu fule ka paka kumala wala tajal fitnatan li qawmi zalimina ikananke fitne moye mu'minu to yali kelawye donc nunya irana wa kasiru ma yakhrunu Allah ta'ala baina al ibadati wa tawakkul akacha qur'ana kono minye ala bato anika koda alaka alabu tugu nyogona alako ayawre kono fa abuduhu wa tawakkal alayhi akwala bato yiki ka ko sembe alaka ayado kono ayako qul huwa rahmanu amanna bihi wa alayhi tawakkalina afu muhammadu ko ala min ya rahmanu awli mananoye anyanka koda aka wa amara allah ta'ala almu'minina an yaqulu fi kulli salawatin marrat mutaaddida alay mu'minu nya mariya ku ka fo ka farda salli kono wakati chama ukam fo iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ala ambe e ala kelempude bato ala ambe de menyini edefe donc wakati pe ala be nonu to nyokona donc bunkasiri ko la tajal fitnata li qawmi zalimin ay la tujfiruhum bina wa tusallituhum alayna fayadunnu annahum inma sullitu li annahum ala al-haqq wa nahnu ala al-batil fayabtanu bizalika fulana bunkasiri bina ko doka kumala nyenin fo yikananke fitna jalimu ye mana ukana she anna nulu seranna dro obu la fitna abayira ube nyagaw yere la kulu be cinya deka ni yaye aw sero mo te cinya deka obe kuma fitna ala ikanoke ikana she duma ankade قاله بعض العلماء وبالناوي قال آخرون مغورون فنقول لا تؤجبنا بأيدي آل فرعون ولا بأجاب من عندك فلنا يلين فلو يدي فرعون كم مغجالمون يريد كان الله جابا نابكما فتنة فلنا يموني ايري فنا كان فتنة لا جابا دو جيغا انكا نو او فنا بين او ترومبي كو فتنة وافو ولا nunu ko ko ululi manani alay na ya soro ala mawdo be ala ko ni fitina ni la jarabi ni bala ubu soro wala fulana yinde folo yede wulu ikani wulu bila anna nubu sago suranna nabe kuma fitina e nuba fu no tumbe cinyaka am tesebula fulana munye eyire ala funa kana fitina ni la jabado shamma e ala funa kana la jabani bala udo sha amma o bala uni no la jabani funa fitina in funa kuma fitina wore nuba fola aw masuma an koni tisewula an koni tiserula mais na ya soro ko lulli manane alay na ya soro ni ala be nyogon fe mun na la yere be balaw sima o fane fitina be fitina warete wala haro be mugo ye jamanai na yenni sunna haqiqata ambe ala deli ala kana ka demba ya sutura de ala kini ka demba ya sutura de sino ni fitina ni la jarabe do yi soro uba yi marafen do soro he wala ute bu ankoro wa sunu tile kuma fule obe te masibato bode awa hari ande hata gilembe nin do wala mo kunin tawhidi jamana kono mo ko sunna jamana in kono ube jamana min na ube dugu min na ube kabila min kono suni tile e yere kala deli ambe ka ala deli atige mo ko tawhidan tigala ko sunnan tigala ika sutura bambaka Allah ikana la fitina ikana la jarabi ikana la malu yade parce que na tigi fitina la jarabi la malu yara dro ani jaman min be nyogon ka kabila woni fe wala atenni nyawa ki yere ko mi yede nyabe alala kan to ke kafriye kan to ke munafiqe kan to ke mushrike kan be ke bidamo wala nani ala be nyogon fe mun nan mbasoro
وهي فتنة بلي باني لا جرى بلي باني موسى كم مغو يودي نين على فيكو على فو كيسوما أم فنا بألا دلي مغو كوتشياني سنة لك كيسو سكوما يكنا جون سيدي جوما أنكا ala yere kana alla balawla sama ka fitna la sama ni awa wa ube fitna na ka trompe na nu bu sago sura na ka yelana ala kan kiso man kanya na mo yakono ونجينا برحمتك من القوم الكافرين ونجينا برحمتك على يكن كشني على يرك النعمه اي قلسنا برحمة منك وإحسان يكن كسني نيمي نينيما يا من بيبوئي على من القوم الكافرين يكن كسي كان تنغا كبو مغو كافرين نوما أي الذين كفروا الحق وسطروه مغو منوني ايوا تنيا في سروليا كسطرا ونحن قد آمنا بك وتوكلنا عليك على أنفنا لمنانيا أن ينكا كودا اي علاكا ewa ala ikan kisi ni ala ireka nema anika nyuma ya ikan kisi kabo kafiruma utora kana shama Musa kama huyo nendo uke وأوحينا إلى موسى وأخيه أن تبوأ لقومكما بمصر بيوتا وجعلوا بيوتكم قبلة وأقيموا الصلاة وبشر المؤمنين تمامي جرنتن لا جابا بونيانا بني سرانكوكا فرعون كجمانا دغو كونو وعلاكو اياسرو وكبتو يرو خربا بتو يرو منumbu la bari srankaw ni mogo tobe nyogon soroy تمامي لا جابا بونيانوكا ويرولا bi fitina pambe awa ala ko ale wa hawu bila Musa ma ana balimake Haruna aw mugo fula aye so dila aka mugo ye bani sarlankaw aya ka so dila ku bila nyogon ka yorola aka bo ku butigan kaw cela do sigilembe yamfe abu cela dugu kono ako bila abbe ka fara nyogon ka bani sarlanka dama ka fara nyogon ka yorola aka ka so jo aka mugo ye ko ka so jo kunyeshi koroma ka kibilama aka sali yoroma aka salatul khawfi siranya sallo aku ka sokono aka dogo ka sallaka sokono parce que furuba sallo yoro no taray fitina de be la jaba de be ala ku ka so fara nyogon ka yorola ku ka so mina ka mugo ye ka so jo ye ku ka so nyeshi kibilama ku ka sallu kono ne alla bena nyamaru kando di abi gisi togomi donc ayen ninke aka salatul khawfi ka so kono adama qibilata ku nyesi qibilama do ko qibilata aka so nyesi nyogoma mi aka sallu kono wa bayna ila Musa ala ko lay wa hawci Musa mawaqihi ana balmake Haruna anta bawwa li qawmikuma bi misra buyuta aka so do labbe misra dugo kono afula ka so labbe aka mugoye misra ka dugo kono wajalu buyutakum qiblata aka ka so ko ku dila ku nyesi aka qibla ma ka salli roma wa qimu salata aka sallinke aka so kono mugo siranen ka salli na te se ka bokata jama yorola aya ka salli aka so kono aka na nyagambi mugo tola no ba toro aya ka so bila nyogonka ku nyesi kurma aka salla ka so kono wa basiril mu'minina ewa mu'minun mungu nofe mu'minun mungu nofe kuni sonja ha ko kisi sira de bena balmo hada madin ni balaw ewa gerente la jaba dugu na ponyani ka yoromi doro ha alaka temembe ni gerente ni lambargo ni boy ewa dogoyama ani torali na ponyani kanindina joli la kinya joli la yoromi doro temembe wa inna mali usri yusra alako geleya be no ya fula ba no fe geleya be no ya ba no fe wa anna li faradan mali karbi ci de nyode fo ako foni be fara geleya de ka ako geleya bunyani ka yoromi doro la ka demina la ka foni bo yoro de la tuma mi gerenteni balaw ponyana prince lanka o kala ko kaninke awa demen na to de wa basiril mu'minina
mu'minin ni sonja ku ka deme na todo atemme وقال موسى ربنا إنك آتيت فرعون وملأه زينة وأموالا في الحياة الدنيا ربنا ليضلوا عن سبيلك ربنا اطمس على أموالهم واشدد على قلوبهم فلا يؤمنوا حتى يروا العذاب الأليم. وقال موسى ربنا موسى كنت على إنك أتيت فرعون وملأه زينة وأموالا على فرعون ناكجم كرة لهم إيه جيان مسير دوما إيه نفل دوما في الحياة الدنيا جيان ينما ينكنو ربنا أنتي على ليضلوا عن سبيلك iyo o kede furu o na fulu ano masiri laban na ke ubolo una mogo fili kabo e ala kashraka li dullite bidami yai li yudillu ni nyede furu na fulu e jiye masiri duma kan na fulu duma jiye masiri na fulu inkera sababu de uye mogo fili kabo e ala kashraka ni yake li yudillu est-ce que ala ben na fulu di mogo makko ka chinyalike mana la fulu diruma wa fu lamul aqiba masirini na fulu di firawuna na ka jama korota leuma on na fulu nu o masirin kera sababu ye allaban keru bolo uye mogo de fili ka bola ka siraka naye uye mogo de fili ka bo ala ka siraka naye akalan chugo wore be bi fatili yayi liyadillu oyede na fulu di firawuna masirini na fulu di firawuna na ka jama korota leuma puru nafolo nkera sababu ye laban kera sababu ku fili ka boy kasiraka nafolo nkera sababu ku fili ki ka boy kasiraka o ye liya dillu ni ko li dillu o ye ube mogo fili naye awa afula be kera kalanjogo fula imbe nafolo dira firawna ka jamu yennin fula be ke nafolo laban kera bola yu yere fili ka bo ala kasirama nafolo nkera bolo ka ke sababu bolo ka ewa Allah ban kera uye mogo fana fili ka bola ka sira manu kan nafolo ye donc ni mogo ni nafolo de ba polo dugu kolo ka ya kan nafolo de ke ko abe dina de tinya aya kan nafolo de ko abe tinya aba kan nafolo ke ka tauhidi de tinya ba kan nafolo ke ka tinya tugu ka dankare ka financement ke ka dankare nafolo tigu ewa tinya tugu de ma abe daga an ka do ke ka danga ala nafolo min babula kan nafolo halaki mogo ba kan nafolo de ke ka jo cinyanye naye ka cinya naye abe daga nye an ka fu karsa min ba fe ka kan nafolo ci finance ka cinya ka jo cinyane ka cinya naye alaika kan nafolo cinya bolo awa be cinya fanawo parce que anyo ko kofe ala ko lete cinya le kala ka baranye na ya soro nafolo bese kan nin tawhidi ni sunna kumbe sisa nya soro nafolo tugu do ya takanyu ni abiyo e ka bo jamana en kono yere na tese ka tabe rabbana antiga ala atmisi ala amwalihim ala firawna na ka jamaka nafolo min fulani ni na yu fili ka bo ala ka siraka aye uye mogo fili naye ka bo ala ka siraka ukan nafolo imbe tuse mana ahalaki ika tuse doko ala yu kan nafolo halaki doko ala yu kan nafolo imbe yelema ire ka beke farai tawsiru dola ko ala yu kan nafolo imbe tuse ka ke kabakuru de wolo kan nafolo halaki ka tuse ka bu bolo wa timisalamu walihim wa asdudu ala qulubihim ala iku duskun fana shiri fala yu'minu hatta yarawla azab al-alima ukana limani abada de fonnu yella jaba dimina nyunyana wakati min kalli mana tunafa Musa mu danga gansa tede Musa en nabi nyuma de aya dode firawna ka jama fule chugo min telli mana tuna bada odi ata yu danga akutu sukun siri ha ukana limani yamina fonnu yella jaba dimina nye unyala أو قواتي بنا إن شاء الله سبحانك اللهم ربنا وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. بإذن الله. أم بتفسير سورة يونس.